Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 mac, 18 tarík, 2021. Añí Nur Fattarkilla ónorari Rohingya MCN ottú foilar cúrur mazé uggúa tarena. 9 macor 18 tarík, 2021. Ei Rohingyar honó cánti nái Banglar kemot, zargói baicon sorot. Ei Rohingyar honó cánti nái Banglar kemot, zargói Malaysiar sorot. Ibá óilde aziya 9 mac 18 taríkor slogan. Aziyar foila cúrur hóboror mazé Rengunor mazé bicí manúic dórer hoódde sai kounsile yián bicí ói, ar bicí nuksan gorédde héçe bútore. Rengun dhaingot bóli no, fottí dhaingot dórer, héçe bútore Rengun dhaingor elakat ekká bicí endua. Rakhain Brinir mazé cóngta ókkol sair fañs zon militeri ruzan cuzan hoildé, híinore aró ek din age 2 bosór, 2 bosór ziyól diyé en hoóra, NLD r fokkór, NLD r ottót hoildé riya, NLD r fokkór thíyaiyóre militeri r uldha hoildé. Dóijje de yó, bosór hánik baade dóijje, NLD r thaim thaite dóijje. Etodin baade ziyól diyé de riya. Tóile ehón aiccé de Nueu Tolere hoódde ziyán ekkán solera. Nueu Tolere hoódde Horainna, Horainnar azadi, e bosóror zibá maramari soler, híbar nam diyé de Horanor azadi. Tóile ibár mazé hítara zitibó en hoitó saádde báiyain ókkol tin dóillar torika. Buzór fóti ekcén gorí fara foribó. Hotá tuñí buzíba de yíanor fóti ekcén gorí fara foribó de ki, cis híyan añárar bútore keéngoillá aibó de yían. Noóile fúniyóre ham nái. Ziyánot mazé tuñí nofúnile uddá bála. Nueu Tolerer mazé ítara zitibó hoódde kiyólla, age age zibá toleng goijjíl de asé. Age age héndilla yó militeri kub goríyóre hoobbar goijjíl de asé. Híinor mazé endilla no, hétolla pablike hoitte. Ebarot mazé hoçibó de yíanor honó alla alla nái, honó acá borca nái. Zitibó de yíanor 95%, 100%, cótor uore cót en hoór. Kiyá en hoódde óile hítara hoódde ki, zará gorér, Nueu Tolere gorér, ítara hoódde ki tin dóilla. Añára hoóde e bosóror tolere gorídde ibár mazé cántir toleng gorír hodúne. Cántir toleng gorír hoódde mane ki, cánti goríyóre azadi tuair. Íin honnún kissú partiye ki gorér, maincé hortal gorí goríyóre maincóre uccáhito der, yáni ki usong gorér maincóre. Hortal gorér, bácon der. Hortal gorér, mukór báca ókkol der, sega ókkol der, sega bong ókkol der, íin loiyóre ki gorér? Endilla no, ondilla no hoór hondilla. Ziyán Arkanot uggúa manúic uçá foribó, hítattu cúru óite céc foijjonto mastor Anuar sábe hoódde niriya. Arkanot uggúa manúic uçá foribó, cúru óite céc foijjonto hítattu beggún zana foribó. Héndilla manúcor fizottí duñra foribó. Ar manúic íbar fóti endilla buzurgó komiti uggúa táa foribó. Ar komiti híbaye dase usong goríbo, híbate beggúnottú mani luwa foribó. Nozané de hítarar honó ham nái, ziín Ataulla sáb tará ehón gorér, hítara decót foida óno, decót kissú nosiné, hítarar honó ham nái. En hoitó saádde. Toi hítarar honó ham nái. Endilla buzurgó manúic, endilla dami maincór bútottu uçá foribó, manúic íbattú elóm ola ówa foribó, manúic íba hándani ówa foribó, héndilla uggúa maincé zodi hórkot goillé, híbar hotá mozin sola foribó, héndilla bútore gom gorí hórkot gorá foribó. Ibá noó. Ehón gorédde híba noó en hoitó saádde riya. Toi endilla noó. Bácon dedde híin endilla noó, Mok koume ya. Híin de musolmane, añárar lidar sábe añáráre dilo de. Mastor Anuar sáb añáráre dilo diya, Arkan Thaimor zoriya sobut. Mane, híin añáráre dilo de. Lekin uba no. Mogé dedde hoilla soya. Hoódde ki, Nueu Tholengor mazé añára tin dhoilla goríyore Tholeng gorí de, étolla 100% sure de. Keén? Añára hodúggo cántir Tholeng gorír, zibá niki maincór dil zitir, maincór diloré uccáhito der, maincór diloré tulí dórir, maincór diloré de asé ki gorír, banair, zehén banair, zehén banai dir, zehén banaiyóre tulí dir. Fonná zane de ítara fonná loiyóre, kabbiya loiyóre marer, kiyé thóor ókkole hádis loi marer, ítarar gín eriya. Ar kiyé de asé hortal goittó neelar, maiyafuain ókkole hortal goittó neelar, ham dahár, militeri zulum gorer, hínor zoriya manúic perecani ór ikká za. Uggúa hoó de añárar lain íba. Héçe manúic íba A óite Z foijjonto zana foribó, inor honó huruf no aiyé. Ziyán añárar mastor Anuar sábe hoiyé hotá yían eriya. Te A óite Z foijjonto zana foribó, inor honó ki no aiyé, honó hotá no aiyé. Dusára gánot aiccé né só. Hoó de Nueu Tholengor mazé añárattú ar dóilla uggúa asé de íba ki, Lana Kain Tholeng. Hoó de añára militeri loi pren sain gorír, maramari dir. Azad tuair militeri loi maramari dir, dóradóri dir, guli maramari dir, tará eppór maille añára eppór marir. Toóu ítara unte hortal gorí aiyé, onor fóti fóti hortal gorí dil zitonor fóti fóti maincór. Ottú hodúne ítarar báiyain hodúne ki gorér? Hoó de Tholeng gorér, maramari der, azad gorér, yá uggúa gorér. Héçe yó ki no hoó de, A óite Z foijjonto zana foribó, Arkanor cúru óite céc foijjonto beggún zane de fura sab, héndilla mukammel manúic ówa foribó, hotá yían no ane. Héçe héndilla no der. Ítara no hoór. Manúic íba eilla hándani ówa foribó, eddúr training ola ówa foribó, Arkanor fura bekkín zani buzí fara foribó, Arkanor siyasot fura zana foribó, híin no aner héçe yó. Dusára hotá só. Arekkán hoó de ki añára national Tholeng gorír. National Tholeng hoó de international or mazé añára Tholeng gorír. Duniya agagurar mazé añára Tholeng gorír. Kiyá? Añára NUG, CRPH or manúic ókkol duniyar gura, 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 gura hókumot ókkol asé de, cére, cére. International level or mazé añára hoó de Tholeng gorír. Tóile añáráre héçe yó sobut goróinna, pren sain goróinna héçe yó asé. Te e bosóror ibá Nueu Tholeng, hórainna Tholeng zibá asé, ibár mazé ki no gorír? Añára international level or mazé yó Tholeng gorír de héçe, nami ówa foribó, dami ówa foribó, hándani manúic ówa foribó, héçe yó híin nái. Zaré koume assónge, zaré zeddúrot logiyé, zaré koume support goijjé zeddúrot logiyé, nize nize boinné de no, zaré zeddúrot koume banaiyé héddúror mazé. Híte dami ówa foribó, hándani ówa foribó, fonná eddúr ówa foribó, lamba eddúr ówa foribó, baiththá eddúr ówa foribó, héçe híin no aiyé. Héçe cis híin no aiyé. Tóile hondin? Hoó de ki añárattú Nueu Tholengor mazé añára 100% zitiyum de yían keén? Neta ókkole, Borma neta ókkole koumoré guza keñça golai no der. Goisak gorí der, koumoré guza keñça golai no der. Endilla ówa foribó, en ówa foribó, en ówa foribó, en óile, héilla zanile hítar fisé duñijjó, noóile no, héilla cíkai no der. Ki hoó de ki? Hórainna Tholengor mazé añárattú Lana Kain goríyore, bonduk dóri Tholeng gorédde, azad gorédde asé, hortal goríyore, maincóre buzái zaiyore, usong gorédde héndilla Tholeng gorédde asé, international level or mazé field ot kélaiyore Tholeng gorédde asé, court ókkolor mazé, hétolla añára 100% zitiyum de, apke só, añárar burai honó no, Maisab, añára to honó, añárar ar ecó kitá aibó? Fiçottú kessú nai de óile añárar ar ecó kitá aibó? One ebbar Facebook or mazé añálla report goijjíla de éçe, leká yían to asé bálla, onottú yó to aibó aijjó. Añálla ziyán lekkíla, yíanor mazé one lekkíla de, aññí yó fori sailam. Tor ar ecó ki asé? Te elóm ekkán hom buli ere ki tuñí eddur gorí hoói faribá niya? Toóu hoór hísabe one murubbi manúic, yián ki añára ki onore kessú hoói farir né? Añárar ar ecó kitá aibó? Onora cáritor, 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 siritir uddá fuán no. Baade no, hoito saidde ki gora gale boro hotá, eh? Bairár beng, hórainna abas no neele. Zibá baricár beng asé, íbattú hórainna abas no aiyé. Kiyá baricár beng bairá foillé mate de. Rohingyar neta honnót faida óiyote mate de. Faida no óile bairár beng hórainna cemán ar no mate. Añára maicáf hotá ambade yó ki gorí fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golot solot endilla hono no, bekkún buzí faribólla cisín hoó, urbá ainde endilla hotá no uçé fán. Ziyánor zoriya beggúne buzíba asé asté asté. Uiththé de íbar fóti solo, íbar fóti zaiyóre gom goró, hórafore cancel goró. Gom gom gorí zo, faida behtor beci. Yiáne beggúnore taid dibolla Allaye gorá buk bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.